بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, Ибн МасгӀуд, радияллагьу гӀангьуясул рагӀаби руго, киналниги моцӀазда жаниб, моцӀазул сайид Рамазан моцӀ бугин, киналниги къоязул сайид рузман къо бугин, жакъа цинги гьеб кӀиябго данделъараб къоги буго Аллагьас нилъее кьун. Аллагьас баркат-рахӀмат гьумачӀараб батайги, кколеб хӀалда нухал тӀубитӀизеги Аллагьас тавфикъ кьеги. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда жаниб буго: «كم من صائم ليس له من صومه إلا الجوع والعطش». Чанила чи вугев жинца кӀал ккурав, гьев кӀал ккуялдаса жинде ракъиги къечги тун батӀаб щибниги жо щвечӀев. Жакъа Аллагьасул кӀудияб рахӀмат буго гьаб бусурбабазе кьураб кӀал ккун моцӀ, гьаб Рамазан моцӀ. Щайдо чиясе жинда жаниб рес бугеб жиндирго нафс, рухӀанияб рахъ, черх, кинабниги жо лъикӀ гьабизе, Аллагьасде гӀагарлъизе, жиндирго нафсги черхги бацӀцӀад гьабизе. Цинги мунагьадасаги цоги-цогиги гӀунгутӀабиги нилъеда жанир ругел, тӀабигӀаталда жанир ругел нилъер. Гьаб Рамазан моцӀ кутакалда нилъеца хадуб хъаравуллъи ккун, нилъеца цониги заман кӀванагӀан гӀадада биччачӀогун цӀунизе рекъараб, цӀунизе кколеб моцӀ буго. Щай гурелъул гьадин нилъ кӀиябзе балагьиледе умматула. Жакъа нилъеца хӀисаб гьабе, араб рузманалда бицунаб букӀан жакъа ункъабилеб кӀал буго, къаси щуабилеб таравихӀ бала нилъеца. Гьадинанги гьаб уна, гьаб къанщараб бер рагьиледе инеги уна, нахъе хутӀараб жо батуларо, гьабураб жоги батуларо, бищунго цинги нилъер ракӀ ухӀизеги букӀине. Гьединлъидал гьаб Рамазан моцӀалдасан кӀал кквей гурониги, гьаниб жаниб цӀунзе кколел гӀемерал адабал рукӀуна, нилъ жиндаса цӀунзе кколеб жоги букӀуна. Щайдоб нилъее доб кӀалалдаса кколеб пайдаги хайирги щвезе букӀине, Аллагьасде гӀагарлъиги нилъее щвезе букӀине. Доб байбихьуда нилъеца абухъе аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисал жаниб абураб, гьадаб ракъиги къечги тун батӀаб жо щвечӀеллъун нилъ рукӀунгутӀизе, чӀорого хутӀунгутӀизе. Гьаб моцӀалда жанир гьаризе кколел адабал, нилъее дов камил гьабун, Рамазан моцӀалъул ккураб кӀалалъул кириги хӀасуллъизе, нилъеца байбихьила бицине, кӀийде рузман, кӀийде гьаб вагӀзаги бикьун, цо нилъеца цӀунизе кколеб, цогидаб бутӀа нилъ жиндаса цӀунизе кколел жалазул. Гьанже гьаб Рамазан моцӀалъул кӀал кквеялъул адабадаса буго, бищун тӀоцебе рехсезе рекъарабги буго доб ифтар, нилъеца гьаб кӀал биччай гӀедегӀизе гьаби. Нилъер цо гӀакълуялда борцараб мехалъ, цо гӀадаб жо чӀеха нилъее, къоца кӀалги ккуна, цинги доб кӀал биччалеб мехалъ, цо гӀедегӀи лъикӀаб жойищ доб бугебила абураб пикру батула нилъелъ. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, имам Бухарияс, имам Муслимца бицараб кьучӀаб хӀадисалда жаниб буго: «لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر». ГӀадамалила лъикӀлъиялда рукӀин, лъикӀлъи гӀадамалда тӀаса унаро, лъикӀлъиялда жанир баракаталда рукӀуна, гьез кӀал биччай гӀедегӀизе гьабула бугогӀан. КӀал биччазе заман щвараб мехалъ, кӀал биччаялде гьесизаруларго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Нилъеда чанги нилъелъго батула, доб как ахӀараб мехалъги, цин нилъеца как баларищ, какги бан, кинабго жоги гьабун, нахъе бахъун нилъеца доб кӀал биччазе. Гьедин гьабизе гьечӀо суннаталда рекъон. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннаталде хилифлъи баккула нилъеца гьединан гьабунани. Суннаталда буго, заман щвана кӀал биччазе. КӀал биччайила абураб жо нилъеда батӀа-батӀайса бичӀчӀунаха, щивасул къагӀида кӀал биччалеб батӀа-батӀа букӀиналъ. Гьаниб жаниб гуро аварагас абулебги, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀухьлае бакӀ хутӀичӀогун, гьадинан кванирухъ цӀезеги гьабун кванайла. Гьаниб бицунеб жо буго кӀал биччай. кӀал биччай, лъин гьекъонги, чамаса квананги, гьаб къоца ккураб кӀал биччай, гьеле гьелъулъ бугин баракатилан абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. ХӀакъикъаталда нилъецинги гӀаксаб батулеб, нилъеда цинги жиги-жигиги ккола батулеб, нилъецаго цо кӀудияб, цо кутакаб иш гьабула бугин, цинги кӀалги биччазеги гӀедегӀулев чи гурин, къоца ккураб кӀаласул какги бан бегьилелъулин абун. Гьале гьагъаб кӀалалъул камиллъи щвезе кканани, нилъее шаригӀат бицун вачӀарав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъасда нахърилълъун, гьагъаб суннаталда нахърилълъун гьабизе ккола. Имам АхӀмадица, имаму Тирмизияс, имам Ибн Мажагьица, радияллагьу гӀангьум, гьаз бицараб хӀадисалда буго: «إذا كان أحدكم صائما», нужер цо чияс кӀал ккураб мехалъ, «فليفطر على تمر», нужеца гьеб кӀал биччай цо чамасдакалъаги. «فإن لم يجد التمر», нужеда чамасдак батичӀонани, «فعلى الماء», гьеб мехалъ лъедалъун биччай. «فإن الماء طهور», хӀакълъун гьеб лъим буго жинца рацӀцӀадги гьарулеб, рацӀцӀалъиялъе хӀалтӀизабулеб. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, нужеца кӀал биччалеб мехалъ чамасдакалъ биччай. Бихьизабуна бищун лъикӀаб къагӀида, кӀал гьекко биччай цо суннат, довда жанибги цоги суннат батан щиб, аварагас абуна, чамасдакалдалъун биччай, чамасдак батичӀони лъедалъун биччазе буго. Гьеле гьеб мехалъ цинги дов гьединан щибаб жо цӀунани, гьеб мехалъ камиллъизе букӀуна дов какалъул, кӀалалъул нилъее кири. Хадубги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицарав чанго хӀадис буго, кӀал ккурав чиясул Аллагьасила дугӀа къабул гьабула. Гьецинги кӀал биччалеб мехалъги чанго-чанго гӀемерал дугӀаби руго, гӀуламааса жидер тӀахьада рехсан ругел, хӀадис гӀелмуялъул гӀуламааса рицун рачӀарал аварагас абунин гьадинаб дугӀа гьабуна, цо заманалда гьадинаб дугӀа гьабуна, ва гьелда релълъарал чанго дугӀаби руго, кӀал биччалеб мехалъ гьабизе рекъарал. Гьезулъацин бищун къокъаб рикӀкӀунаха: «اللهم لك صمت», я Аллагьила, гьаб кӀал дица дуе гӀололъун ккуна. «وعلى رزقك أفطرت», дуца кьураб ризкъиялдалъун бугоха, Аллагь, дица кӀал биччала. Гьединанго цогиги доб кӀал биччалеб мехалъги, доб дораги нилъее цо тохлъизе рекъолареб бакӀал руго, доб кӀал ккурав чиясул Аллагьас дугӀа къабул гьабулеб бачӀарал гӀемерал хӀадисал руго, дозда жанибги буго, хас гьабун, кӀал биччалеб гӀужалъ гьабураб дугӀа Аллагьас къабул гьабулила нилъер. Щай доб заман букӀуна лагъасул ракъун, ракъиялъ гурони нафс гӀодобе биччазабуларо. Лагъасда жиндирго гӀубудият, лагълъиги лъалеб, жив Аллагьасул лагъ вукӀинги бичӀчӀунеб нилъеда, цо дагьаб ракӀги тӀеренлъараб, чехьги чӀобого бугеб, цо дагьаб Аллагьасдехун ракӀги цӀан бугеб гӀуж букӀуна доб. Гьеле гьеб гӀужалъ тохлъизе рекъараб гьечӀо нилъеего къварагӀараб жо Аллагьасде гьаризе, дугӀа гьабизе. Бищун цинги дугӀа къабуллъулеб гӀужадасаги буго гьеб. Гьеб цинги кӀудияб рахӀматги Аллагьасул рахъалъан нилъее кьураб. Гьединлъидал цинги гьединан кӀал биччалеб мехалъги дугӀа гьабизе буго. Имаму Тирмизияс, Ибну ХӀиббаница бицараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго: «ثلاث لا ترد دعوتهم». Лъабго чи вуго Аллагьас жиндир дугӀа нахъ чӀваларев. «الإمام العادل والصائم حين يفطر ودعوة المظلوم». Гьев вуго гӀадилав имам, кӀал ккурав чи жинца кӀал биччалеб гӀужалъ, «ودعوة المظلوم», цинги жинда зулму гьабурав чиясулги. Гьеле гьеб лъабго чи вуго Аллагьас жиндир дугӀа нахъ чӀваларев. Цинги ГӀабдуррауф Мунавияс абулеб буго цинги доб хӀадисалъе шархӀ гьабун, доб кӀалалдаса, доб Аллагьас досу доб къабул гьабула, доб кӀал кквей жинца камил гьабурав, кӀал жинца цӀунарав, мунагьадасаги жиндир лугби цӀунарав, цоги-цоги мунагьаде ккеялдасаги кӀал ккунге мехалъ. Гьеле гьединан жиндир как цинги доб кӀал камил гьабурав чиясе бугиле. Гьединго нилъеца гьанже ифтар, кӀал биччаялъул бицанаха аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат кин бугеб. Гьединабго кӀудияб суннат буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, сахӀуралъул, сахӀур бугоха нилъеца кӀал кквезе рахъун, кӀал кквезе кванай, гьелде абула сахӀурила. Гьебги цинги бищун хирияб заман буго, кӀванагӀан нахъе цӀазе буго доб. КӀванагӀан къаси регулеб мехалъ кваназе кванарегизе гуро, как ахӀулеб заманалдегӀан цӀазе буго кӀванагӀан. Гьеле гьеб мехалъ букӀуна нилъее дов аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат цӀунараб кириги, суннат цӀунаралъуги, кӀалалъул цинги камиллъиги. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, имам ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда жаниб буго, аварагас дугӀа гьабунин: «ЯрхӀамуллагь, Аллагь гурхӀаги». Лъида? Ал-мутасаххирина, сухӀур гьабулел чагӀазда, радал рахъун, цинги жедеца кӀал кквеледе кваналел чагӀазда Аллагь гурхӀаги. Имам Бухарияс, имам Муслимица жедерго сахӀихӀазда бицараб хӀадисги буго, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: «ТасаххӀару, фа инна фи ссахӀури барака». Нужеца, амру гьабулеб буго аварагас, нужеца сухӀур гьабе, радакье рахъун нуж кванай, хӀакълъунго гьеле гьеб сахӀуралда жаниб бугилан нилъее баракат. Гьеле гьеб гӀужалъ бугилан нилъее баракат. Гьанибги цинги нилъеда гьединанго батулеб чанги, нилъедаго жаниб тӀабигӀат, гӀамал, нилъ радал рахъунарин абун бицуна нилъеца. Радал вахъинцин вахъинчӀун ккола жинсайил абу. Додин кквезе гьечӀелъул доб. Доб буго аварагасул гьаб кӀал кквеялъул шартӀаздаса шартӀ, шартӀ бугоха жиб камунани цо жо рикӀкӀунареб. КӀал рикӀкӀунареб кӀалалъул шартӀалде кколаро аб, амма кӀал камиллъиялъе ругел шартӀалъе ккола аб. СухӀур кӀудияб аварагасул суннату муаккадги ккола аб. Радакье рахъун кванай. Гьединан цӀунизе бихьизабураб суннатги буго гьаб, нилъ цинги гӀемерисев чи жиндаса гъапуллъун хутӀулев, къаси мехалъго кванан, ялъуни сордо нахъалъагӀан гала-чӀвала, кванала, чай къолаги рукӀун сахӀур гьабунила абун регула гуро, сахӀуралъе бищун хирияб гӀуж буго кӀванагӀан как ахӀулеб гӀужалде цӀай, бащдаб сагӀат, 40 минут, 45 минут как ахӀизе хутӀараб рахъун нилъего доб квен-тӀех гьабизеги, цинги доб цо гьитӀинаб жо кваназеги нилъее гӀолегӀанасеб заман. Цинги, عن أبي سعيد الخدري, Абу СагӀид ал-Худриясдасан имам АхӀмадица бицараб хӀадис буго, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: «السحور أكلة بركة», гьеб сахӀур, гьелъулъ кванай, гьеб жо баракат бугила, «فلا تدعوه», нужеца гьеб тоге, «ولو أن يجرع أحدكم جرعة من ماء», нужеца гьеб сахӀур тогела абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цо къатӀра лъел гьекъонги. Радал вахъана, кваназе ватичӀунани, цо дагьаб лъингӀаги гьекъе. Гьагъаб сахӀуралъул дуе баракат щвезе букӀине, гьедин абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жегиги аварагас абуна: «فإن الله وملائكته», хӀакълъунго Аллагьасги, Аллагьасул малаикзабацаги, «يصلون على المتسحرين», гьезие дугӀа гьабула, гьел радал рахъун сухӀур гьабулел чагӀазе. Гьеле гьединаб кӀудияб баракат цинги жинда жаниб бугеб жо буго гьеб. Цинги гьединго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, имам АхӀмадица бицараб хӀадисалда жаниб буго: «لا تزال أمتي بخير ما عجلوا الإفطار وأخروا السحور». Имам АхӀмадица бицараб хӀадисалда буго, жиндир умматила лъикӀлъиялда букӀине бугила жиндир гьез, цинги доб ифтар хех гьабула бугогӀан мехалъ, сухӀур, гьаб сахӀур нахъе кӀванагӀан нахъе бахъула бугогӀан мехалъги. Гьелдаса бичӀчӀана гьеб хӀадисалсаги доб байбихьуда бицарабго гьадинан ифтарги цӀунизе лъикӀаб букӀин, бихьизабураб къагӀидалъ гьединго сахӀурги цӀунизе кколеб жо букӀин. Цинги доб радакье рахъун, доб риххизегӀан кванайилан абураб жо гуро доб. Гьале гьадаб тӀаде рахъиналъулъ жаниб гьагъаб сахӀур цӀуниялъулъ кӀудияб баракат буго. Гьеле гьел руго цинги кутакалда нилъецацин бицинчӀунги гӀолареб букӀараб, нилъелъ дагьаб бичӀчӀен батӀайса букӀуна ратула рукӀарал масъалаби руго гьел. Именно сухӀурги цинги гьелеб ифтарги кӀудиял суннаталги руго гьел. Гьанже гьединго гьаб Рамазан моцӀалъ кӀал ккураб мехалъ цӀунизе рекъарал адабадаса буго кваналеб мехалъ кванилъ гьоркьохъеб хӀал цӀунизе. Гьале гьаб буго жакъа нилъелъ гӀемерисел гӀадамалъ гьезего гьечӀеб жо буго. Гьоркьохъеб хӀал цӀуни кӀал биччалеб мехалъ. Кваналеб мехалъ гьоркьохъеб хӀал цӀуни. Гьанже Имаму Гъазалияс хъвалеб буго, кӀал ккурав чиясила кӀал биччалеб мехалъ кваналеб бугонани, кӀал ккун гьечӀеб мехалъгӀанасеб, ялъунани гъолдаса цӀикӀкӀун квен, гьев чи вугила жинца кӀал, Аллагьас доб кӀалалда жаниб лъураб хӀикмат, додасан бугеб къасд-мурад, гьале гьагъаб жо хвезабурав чи вугилев. КӀалалдаса гьесие щибниги жо гьечӀила абула имам Гъазалияс. Гьев вуго гьеле гьеб къасд-мурад, гьеб кӀалалъул хвезабурав чи. КӀалалдаса Аллагьас жаниб лъураб хӀикмат щиб, цо дагьабниги къаркъалада доб чувствовать гьабизе ккола, цо дагьаб ракъиги, цо дагьаб рухӀаниябги, цинги доб черхалъул рахъги, цо дагьаб лъикӀ гьабизеги чиясул. Цинги гьаб нилъеца гӀажаибгоха, гӀажаибго нилъеда доб ккола батула. Рамазан моцӀалъул баракат бугин добилаги абун нилъеца бицинеги бицуна, цоги мехалъ гьабуларе гӀадинаб лъикӀа-лъикӀаб квенги гьабула нилъеца Рамазан моцӀалъ. Доб гьабугела гурелъул абулаго, доб буго доб моцӀалъго хасго батӀа-батӀаб жо гьабула, гьаб кӀал биччаралдаса гьадаб сахӀуралде щвезегӀанги кванала. Додин гьабизе гьечӀила буго нилъеде абула гӀалимзабаца. Доле доб бакӀалъ кваналеб мехалъ кванаялъулъ гӀурхъи нилъеца цӀунизе буго. Доб кӀалалдаса щвезе кколеб, Аллагьас дода жаниб лъураб доб хӀикмат, сундуе доб кӀал лъурал, гьадаб жо нилъее щвезе букӀине. Нилъеца кӀал биччалеб мехалъ гьоркьохъеб хӀал цӀуничӀунани, я таравихӀ нилъеда базе кӀоларо, я боголи как базе нилъеда кӀоларо. Цинги имамас гӀамма жузалда жанир ругел цо бищун къокъал сураби кӀиде рикьичӀун цӀализе кканиги унти нилъеде бачӀунеб, щай доб хӀухьел цӀазегӀансеб бакӀал кванирукъалда жанибги течӀун, какил чӀаха цо чи тарахӀ базе. Гьелцинги кӀоларо чиясда доб. Гьале гьаб таравихӀила абураб рагӀул магӀнаго нилъеца гьаниб гьабги хвезабизе гьечӀо. ХӀалихъе бачӀун тӀаде щвана Рамазан моцӀ, таравихӀ, Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀат гьабизе. Вуй, жакъа нилъ доб чехь нилъецаго цӀезабиялъха, нилъее бихьизабураб къадаралдаса гӀемер кванаялъ. Щиб абулеб нилъеца? Росулъ балагьула нилъеца бищун къокъ таравихӀ балеб бакӀал. Бищун къокъ таравихӀ балеб бакӀал балула нилъеца, лъица дадаб гьекко бала. Цинги дагьаб халат гьабулев чи дов какизеги нилъеца какула. Нилъер гьаниб балеб таравихӀ бищун халат гьабулесги, гьаб жо халат гьаби гуро гьаб таравихӀ. Нужеда жеги унго-унгоги халатаб таравихӀ бихьун батуларо. Бихьун букӀарани абизе рес букӀин. Нилъер гьаниб, нилъер гӀадамал гъоде хӀадур гьечӀолъиялъ, доб халат гьабизего абуларо. Нилъер гьаниб бищун халатаб таравихӀ буго, «Алам нашрахӀ лака» полностью цо ракагӀаталъ цӀалун, гьеле бищун халатаб таравихӀ нилъер. ТӀури бачӀуна чиясе, дуру беварищ кӀиде бикьун цӀализе. Я, вот цаб Къуръан щилан цӀализе ккола. Ккезе гьагъаб сахаб Къуръанха кколеб кӀараб цӀализе нилъ, нилъер иманалъул проблема букӀинчӀеян жаниб. ТаравихӀалде дов рачӀунеги рачӀун, банищ банайла, дов таравихӀил абураб жоялъул рагӀун магӀна кибе араб нилъер? Додин базе гьечӀелъул доб, тӀубан киналниги лугби риччанги тун хушугӀалде, хӀузур ракӀалда цӀунун, киналниги лугби риччанги тун, цо дагьаб хӀалхьи къаркъалалъги босулаго, гьагъадинан гӀибадаталъе кьезе гуроби бугеб доб гьаб Рамазан моцӀ. Доб таравихӀ халат гьабулин, цинги добадав чӀезе кӀоларев чи, ва гьеб жо фарз гурелъул, вачӀунеги вачӀунги хатар хӀеде. БитӀарав чи, вачӀунги хатар хӀеде. Рокъоб бай, цо кван ватанги рокъоб бай, виххизегӀан кванан ватанги рокъоб бай. Цо цебе-цебе ккун букӀаралдаса гӀезегӀанго цо гӀорхъоде хадуб таравихӀалъул балеб къагӀида цо кӀванан гӀорхъоде бачӀина-бачӀинаги буго нилъер цо къоялъ кколелдеги бачӀина доб Аллагьас хъван батани, гӀумру батани. Гьелцинги кӀванагӀан гьаб моцӀалъул хӀурмат гьабун, гьаб моцӀалъул Къуръаналъул моцӀ буго, гӀемер Къуръан цӀалиялда тӀад чӀезе ккола. КӀванагӀан гӀемер гьабизе. Мисалалъе, дида кӀолеб бугонани цо Къуръан хатму гьабизе, цо Къуръан лъугӀинабизе Рамазан моцӀалда жаниб. Кинаб букӀанги хӀалго щвечӀогун. Щибаб санайил араб соналъги цо Къуръан лъугӀинабуна, дода цебеги цо Къуръан лъугӀинабуна, гьаб соналъги цо Къуръан лъугӀинабизе ният буго. Вуй, щибаб соналъ дагьаб цӀикӀкӀинабунаха, лъикӀ гьечӀеб нилъеда. Нилъедаха, нилъго цо нилъелъго гьадинан цо ургъараб мехалъ, нилъецаго нилъего гьересиги бицинчӀунани, нилъго нилъецаго махсародеги ккечӀунани, валлагьи, кӀола чиясда Рамазан моцӀалда жаниб бищун хӀалтӀи бугесдаги щуго нухалъ как минимум Къуръан лъугӀинабизе. Щуго нухалъ. КӀола гьеб абизе. Цо дагьаб нилъеца долде, рачӀаха нилъеца босе телефоналъуб биччалеб заман. РачӀа нилъеца цинги цо кӀусун чайда нахъа биччалеб заман. ГӀемер заманха нилъеца абулеб. Цо тӀубанго саб жо рехун тезе кӀоларо нилъеда, гьедагӀанса иманги батуларо нилъеда. Гьагъаб гьоркьохъеб къагӀидаялда нилъеца доб Къуръаналдехун бербалагьи гьабунани кӀола гуреб, гьеб кӀолила щай дица абулеб? Гьединаб гьоркьохъел хӀалтӀуда ругел чагӀаца гьабун араб сунат лъинабун бихьанай дов. Ункъо лъинабурал, щуго лъинабурал, микьго лъинабурал. Гьабе жо тӀарав чагӀи гуро дов, довги руго радалалдаса къасилъан хӀалтӀи бугел чагӀи. Микьго лъинабуралги руго Къуръан. КӀолан нилъеда дов. Гьаб моцӀ нилъеца нилъеда бажарараб хӀалалда гӀадада биччазе гьечӀо, диналъул вацал. Садакъа-хайратги, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъее бачӀуна хӀадисада жаниб, цинги сираялъул тӀахьада жаниб, манакъибада жаниб, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, досул квер гӀатӀилъиялъул досие вачӀунев чи вукӀинчӀин. Рамазан моцӀалъ досие сифат гьабула, досул гьури гӀадин вукӀунайна авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. ГьагъадагӀангиха цо цӀакъго цӀакъ квер биччалайна аварагас Рамазан моцӀалъ хасго. Цинги гьаб жибго Рамазан моцӀ хирияб букӀинги, гьалда жаниб гьабураб гӀамалги хирияб букӀинги гӀемер хӀадисаца нилъецин бицун бачӀарабгелъул. Гьединлъидал нилъецаги нилъеда бажарараб хӀалалда цо дагьаб пикру гьабун, гьаб Рамазан моцӀ лъораб мехалъ цо кинаб бугониги хиси кканищ къаркъалалъул? Цо щиб бугониги лъанищ, дун рогьалил какде хьвади, привычкалде ун, рогьалил какде хьвадийищ дида кӀвараб дилъго бачӀинабизе, цоги-цоги жамагӀат какде хьвадийищ бачӀинабизе кӀвараб, цинги цо дагьаб Къуръаналдехун гӀемер бер балагьи гьабийищ дида бачӀинабизе кӀвараб, цоги-цоги дилъ ругел квеша-квеша тӀабигӀатал тӀагӀинаризейищ дида кӀварал. Гъулу динаб анализ буго, гӀалимзабаз абула, нилъеца щивав чиясха нилъерго гьабизе кколин, гьабизеги гьабун щибниги хисараб жо батичӀунани, доб араб Рамазан моцӀалдаса доле доб байбихьуда абураб хӀадисалда гьадинан ракъиги къечги тун матӀаб расги щун батуларо нилъе. Ахираталде щвараб мехалъ кӀал ккунищ, ккуразул мухъилъ ватила дов, галочка батила нилъе. КӀал ккунищ, ккуна батила. Доба щвезе рес букӀанщинаб жоялъул щибниги жо батилароха нилъеда. Гьелцинги кӀванагӀан цере рукӀарал салафаца. Нилъеца хадув цере рукӀарал салафазул, хадур рачӀарал халафазул, лъикӀал гӀадамазул бицунеб мехалъ, доз гьабулеб букӀараб гӀибадатги, тӀагӀатги, нилъеда ккола долила хъизан-лъималги рукӀинчӀел, хӀалтӀизеги кколарел, цоги-цогиги дуниялалъул шугълабиги, цо гъол машгъул гьарулеб жоги гьечӀел, машгидада жанирго чӀун тӀокӀаб жоялъул ургъел гьечӀон гьадин рукӀарал чагӀи гуро, дозулги букӀана щиясул жиндирго бизнесги букӀана, хӀалтӀиги букӀана, яшавги букӀана, нафакъа кьезе кколел лъимал-хъизан агьлуги букӀана, Рамазан моцӀ щвараб мехалъ цо дагьаб добигӀанги тун, гӀибадаталъул рачел къалаанила дос. Щай доб, дозда лъалеб букӀун цо соналда жаниб, цо бачӀараб Аллагьасул кӀудияб рахӀматаб букӀин, гьаб моцӀалда жаниб гӀемер жо гьабизе кӀолеб лъи дозда лъалеб букӀун. Гьединлъи нилъее бачӀун доз гьарулаанила Аллагьасде. Анлъго моцӀалъ Рамазан моцӀ, Аллагьила доб Рамазаналда жаниб жидеца гьабураб гӀибадат-тӀагӀат къабул гьабейила. Цоги анлъго моцӀалъ гьарулаанила, я БетӀергьанила, гьаб бачӀунеб Рамазанги насиб гьабейила жиде. Гъулу гъудинаб гъира-шавкъ букӀунайила, додинанха нилъецаги нилъеда жаниб цо дагьаб пикру гьабураб мехалъ, жиги-жиги нилъ ратулаб Рамазан гьеккойго нухаб лъезе хӀадурул. Гьаб нухаб лъезе хӀадуризе бегьуларо нилъ, гьаб кквезе ккола нилъеца нилъеда бажарараб хӀалалда. Гьанже Аллагьас тавфикъ кьеги тӀоцебе нужеда цевехун кӀалъарав диеги, бицараб жоялда гӀамал гьабизе, хадуб гӀенеккарал нужееги. Аллагьас кколеб хӀалалда гьаб Рамазан моцӀалъул адаб-хӀурмат гьабизе тавфикъги кьеги нилъее. Аллагьас гьаб кинабниги Рамазан моцӀ насибги гьабеги нилъее. Гьанже гӀумру батани, хадусеб рузманалда жиндасан нилъ цӀунизе кколел жалазул бицине буго нилъер доб гьединанго кӀалалъул щибниги жо щвечӀогун чӀорогоялъул нилъ хутӀун гуртӀизе. Нилъеца цо дагьаб пикру гьабизе кколел жал. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.